Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, di sini waduh, kita gak bisa banter. Aduh, banyak. Pada terbang guys. Banyak guys. Baru nyampe. Juannya banyak guys. Dan spotnya mantap sekali nih. Banyak sekali. Oke, kita pembukaan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, terbang lagi. Terbang lagi guys. Oke teman-teman, kita singkat saja. Oke, di sini kita berburu lagi. Kita masih menyanggung di lokasi yang sama. Kita hunting nyanggung selalu di sini guys. Tempatnya sangat mantap guys. Ini baru datang banyak punainya. Waduh, banyak guys. Oke, saksikan terus saja guys ya. Jangan di skip, saksikan terus. Semoga kita poin banyak nanti. Ini banyak guys. Kita nyanggung di sini atau di tempat kemarin guys. Yang di sana enak tapi aduh. Ibernya guys. Terbang lagi. Tapi di sana waduh, lebih ada yang datang. Di sana tempatnya nganu guys. Kita pakai mounting ini gak pati kelihatan. Oke, tidak apa-apa ya guys ya. Kita hunting di sana karena di sana buruan lebih kelihatan guys. Itu loh. Pada terbang semuanya. Saya ngoceh guys. Oke, jangan lupa dibantu like dulu guys. Like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih guys. Terima kasih banyak. Buruan mantap ini. Ini enggak bakar-bakar. Oke, konten selanjutnya saja kita masak-masak guys. Kita bawa wajan guys ya. Oke, mantap. Saksikan guys ya. Kita langsung ke lokasi, langsung nyanggung ini. Semoga poin guys. Oke guys, kita nganu guys. Kita nyanggung di sebelah selatannya guys. Sebelah selatannya ini. Kita coba di sini. Kemarin kita coba di sebelah sananya guys. Sebelah timurnya. Timur agak ke selatan. Di sini kita coba selatannya agak ke barat guys, agak ke barat ini. Semoga di mounting terlihat nanti. Semoga tidak buram, tidak kesilauan. Kita kalau di sana nganu guys, ulap guys. Matahari ada di barat. Oke, lanjut dulu guys. Kena rawe guys aku guys. Bajingan. Rawe gatel bolo. Di tangan celekit-celekit bolo. Aku ngerusuk kene bolo, guys, spot ki mau. Gak apa-apa lah, semoga nanti ada datang guys. Banyak guys tadi guys. Pokok tetap saksikan guys keseruan kali ini. Ki mantap kayaknya. Jan, mantap. Kena guys. Waduh. Saya guys. Pergi kok guys, saya tak goda guys ya. Belum beruntung guys. Enggak telak guys. Tadi tak kira tidak bisa terbang guys. Tapi kena guys tadi. Enggak telak. Karena jaraknya terlalu dekat guys. Saya naik ke jurang ini guys, naik guys ini. Masih hidup ternyata. Lah tadi dekat loh guys. Aku nyanggung di depanku loh guys. Oke, gak apa-apa guys. Begiku guys, ayam hutan merah guys. Langka di sini. Gak patah enek. Tapi gak kena guys tadi. Kurang telak guys karena terlalu dekat. Jaraknya tidak ketahuan. Cuma 5 meter guys tadi. Dia nggak lihat aku. Oke, lanjut saja guys ya.
Saksikan terus, punenya belum datang ini. Belum rezeki guys, mantap. Gak apa-apa. Guys, ini bekas kipuan guys. Bekas kipuan ayam hutan. Ini baru ini guys. Baru ini. Dia minum di sini juga. Karena airnya tinggal sedikit di sini saja. Yang lain sudah habis semua. Yang lain sudah habis. Ini bekas kemarin. Oke, lanjut dulu guys ya. Ini tadi di sini guys. Di atas batu. Aku dari situ loh guys. Ini loh, sini loh. Cuma berapa meter? 1 2 3 4 5 6 meteran guys. Kurang telak guys, ini bulunya tadi. Ayam hutan merah. Di sini namanya bekikuk guys. Bulunya tadi. Oke, belum rezeki, lanjut saja cari punai. Oke guys, target pertama guys. Apakah bisa tumbang ini? Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah Akbar. Ini guys, bro. Masih makan guys. Masih makan guys, santai-santai. Ada banyak guys, di atas ada. Kita cari yang anu aja. Itu guys. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah Akbar. Kena guys. Mantap, mantap. Oke guys, ada lagi guys. Semoga dapat. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah Akbar. Waduh guys, gak telak guys sayapnya guys. Sayapnya guys. Waduh, duh. Oke guys, ada lagi burung puter. Ini saja guys, aku guys. Buruan masih di situ guys. Gak keambil guys. Di sana ada suara aneh guys. Suaranya aneh sekali guys. Merinding guys aku guys. Ada suara. Dung, ada suara begitu guys. Aku di bawah langsung kabur, naik guys. Buaranya tadi di situ gak keambil guys. Gak berani guys aku guys. Ada suara aneh guys. Langsung merinding guys aku guys. Kita pulang saja guys ya. Sudah sore guys. Gak berani ambil guys. Tadi dapat satu. Kabur guys. Tadi tripodku carry guys, ketinggalan di situ guys. Ini suaranya aneh guys. Aku langsung merinding ya guys. Bejo. Tadi ada kan nganu guys, guys. Cerita. Sore guys, sudah jam berapa ini? Langsung kabur guys aku. Sendirian guys. Ini sudah agak.
Tadi di bawah guys, ada suara teng teng, terus tak tembak guys, tak tembak tepat di suaranya, jerat. Tapi terus nganu guys, terus bunyi begitu guys. Terus saya merinding guys, ini bahaya bulu kuduk naik semua ini guys. Kabur aku guys, gak berani guys. Tadi poin 1 guys, sendirian ini guys, sudah jam 5 kayak tepatnya begitu guys. Dikali guys, ini di tengah-tengah hutan guys ini. Oke, kita akhiri saja guys. Mohon maaf gak keambil guys buruannya, takut aku guys. Oke guys, next konten kita akan berburu lagi guys, karena sudah kesorean guys. Oke, terima kasih ya guys, langsung pulang guys ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.